Nih apa-apa nih siang-siang gedebreng-gedebreng. Selarang-selonong. Abang serombongan masuk wilayah juragan saya, abang nggak permisi. Abang nggak tahu jadi juragan saya mau keluarganya lagi ada aja. Bang Kiai, saya nggak banyak kata banyak cerita. Jauh-jauh rawa buaya, jauh juga rawa kemiri. Nih juragan saya mau keluarganya pengen tahu, pengen tanya, ada maksud apa nih abang serombongan datang kemarin? Selain kita sini marah-marah. Gimana gua nggak marah-marah, gua lagi ngechat tadi kemarin. Lagi ngechat ditarik. Ngapain abang kemarin? Bang, sebelumnya Bang Firman, anak orang tuanya beserta rombongan yang minta maaf. Kalau kiranya kedatangan serombongan kurang enak ya saudara-saudara semuanya. Maksudnya? Sebelumnya Bang Firman mengucapkan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau emang jauhnya orang kemiri udah barang tentu jalan di batuan. Maksud abang? Ini Bang Firman, anak orang tuanya beserta rombongan dia datang kemari udah barang tentu punya maksud dan tujuan. Jadi abang serombongan kemarin lantaran ada maksud ada tujuan. Kurang lebihnya. Siapa nama juragannya? Bang Firman. Bang Firman, benar begitu adanya. Lu gua tanya lu mana kunci apa? Lagi kirang ya. Ini orang Iya. bukan makan apa takut? Saking ngebetnya pergi buru-buru malam. Bang Firman, kalau emang jalannya bebatuan abang banyak kau berkait apa? Ini kalau rame-rame Bang Firman kemarin ada maksud ada tujuan, ini juragan saya pengen tahu kira-kira urusannya apa? Wah, aku belum tahu urusannya apa. Eh, gua belum tahu apa Bang Firman baru jadi kang catering. Jadi Kang catering ada yang bayar. Mau ngapain gua tanya? Orang udah rapi-rapi. Mau ngapain? Bang, kalau emang kudu naik perahu kayu papan, abang jangan dorong, abang jangan bawa lari. Kalau abang pengen tahu urusannya apa, tuh lantaran perempuan yang ada di depan, Bang Firman dia datang kemari. Waduh, Bang Firman kemarin antara perempuan yang ada di belakang gue. Iya. Berarti perempuan yang ada di sini. Iya. Bang Firman perempuan yang mana? Di sini perempuan banyak. Apanya gini? Ah, Hah? bukan. Kan dia bilang perempuan yang di belakang gue yang mana? Eh dia punya nama, lu sebut. Punya nama. Siapa namanya? Gue juga belum tahu. Gue tanya dia. Romita. Komita katanya. Siapa? Komita. Komita. Eh Mita di sini ada dua. Nih juragan lu punya anak namanya Komita. Iya. Oh kan Catherine gue yang Komita. Kamu jadi kang catering dulu, bawa. Eh gua tanya Komita yang mana? Yang mana gua tanya? Dia punya orang tua. Orang tua. Siapa nama orang tuanya? Orang tuanya juga. Lah lah, terus. Gua tanya lagi, gue belum tahu. Ya. Haji Amanullah. Anaknya juragan Haji Amanullah. Lantaran anak siapa? Haji Amanullah. Jadi lantaran anak juragan gua yang orangnya ganteng tuh, Ya. yang lagi nyengir aja. Ini cuma-cuma lu gotong gua lari kalau bakal dihujanin. Ini cuma-cuma nih serombongan kemarin. Ini perempuan udah gue yang punyain. Balik. Enak banget lu, main balik-balik aja. Ya asal lu tahu, ini perempuan semalam gua kirimin foto. Foto. Iya di setengah gram. Di Instagram. Hah? Di Instagram. Udah ganti. Setengah gram lu bawain dia lagi, Mas Kawin. Balik. Balik, Bang. Ngode. Enggak, ini pengantin tuh cepet emang kapok. Habis belakang semalam. Ya ini gua mau balik. Bang, kemarin baju udah kepala basah, masak nasi sampai jadi bubur. Maksudnya? Biar kata Bang Firman mati bukan tanah selamat, dia kagak bakal bubur. Jadi niat dia nggak mau mundur. Maju terus. Dia mau jadiin. Gua mau jadi, gua mau duduk di atas langit. Hari dia bilang, dibilangin kagak mau ngerti, susah dikarang. Terakhir kali gua bilangin lu punya juragan. Eh kepiting jatuh kerang-kerang dia jatuh ke rumah mati. Terus? Eh nyari dia datang mari punya net paten dari ini maaf. Jago sini ada satu persatu. Ya mana? Jago gue maaf, apa jago gue ya? Lu turun. Main pukul. Main pukul. Gua lagi ngobrol. Ngobrol aja makan gaji buta lu. Bang, ada bisnis baru, Bang. Sini. Jadi main pukul. Main pukul. Juragan, bener main pukul. Sekarang. Ngapain orang bayar? Main dulu, kita main dulu. Ini asal lu tahu, ini jago-jago beriman. Eh di mana musola, di mana masjid, kok tak amal pindahin. Amal dipindahin. Tempat amal maksudnya. Ya, wae, wae. Lu terusin. Terus nih. Woi, kalau mau jalan, Biar gerak, biar gerak. Woi, kalau mau jalan. Jagoan nih, jago-jago Bang Firman yang bakal ngadepin aku satu. Boleh yang mana? Yakin. Yang mana? Jadi kita berdua doang. Wah, gimana nih Bang? Wah, borong. Mau jalan aja. Lah iya tuh, segini doang. Mau lihat. Bang, nonton TV pelan Doraemon. Nah, Goreng bawang dan putri. Terus? Emang saya kayak Pokemon, tadi yang perawan daripada. Ente promosi. Hijau-hijau si daun sawi banyak ditanam di pelataran. Kalau mau tahu Bang jagonya Betawi, saya jalanin sedikit permainan. Ya, semangatnya ini Bang. Lu kenapa sementara kayak guru? Berhenti. Apa udah terbak-bakan dulu? Balik. Balik Bang. Orang sampai kaget lu kalau mau mukul SMS dulu. Urusan gua habis. Ini hari bukan zaman SMS. Apa? Twitter. Twitter. Balik. Dari tadi ngomong ribet mulu. Ubul-ubul warnanya biru yang masang orang Pondok Aren. Gua tahu. Nih lu punya juragan gak bisa duduk di pelaminan buru-buru. Lu hadepin jago paling keren. Iya, keren mananya. Jember. Gua gini-gini anti sinetron lu tahu? Sinetron. Udah ganti. Kan lu gitu. Kerupuk kampung Trulipon gue ini di dalam gua. Gua tahu. Ini kota gua mau jadi berani lantaran di sini ada pacar gua. Ada lakinya. Dari pertama gua datang lu kedip-kedip sama gua. Hah? Kalau orang kedip-kedip demen. Oh, cacing. Bang ambil minyak pasang pelita, petik kelapa di pelabuhan. Maksudnya? Ini hari gua nggak banyak kata banyak cerita, kita lihat siapa yang bakal jatuh duluan. Oh. Ya! Lu jangan di belakang gua. Gua pengen tahu, tar lu, siapa yang pintar lu? Gua pengen tahu macan dari Bang Firman. Ini hari lu pukul gua. Lu bisa mukul gua nih Bang Firman sama keluarganya bisa makan gratis, gua yang bayar. Tapi kau ini hari lu nggak bisa mukul gua, Bang Firman sama keluarganya gua suruh pimpin di belakang. Gua tanya lu berani nggak? Lu mendingan pulang. Repotin lu. Tadi latihan di rumah muka lu nggak baju, bego. Asik banget. Bukan, tadi latihan muka lu nggak baju. Lu girang amat sih. Lihat orang ciuman girang banget. Serata bibir bonyot. Wah, asin banget. Serata bibir bonyot. Nyari dua langkah. Bukan gua datang mendadak belum dikopiin. Sekarang gantian gue yang pukul. Gantian. Lu mau kiri apa kanan? Tangan kanan. Di kanan, Tangan kiri. Di kiri rumah sakit. Tangan kanan. Rumah makan. Gua minta yang enak. Rumah yang enak. Iya. Gitu. Tenang, jadi. Tangan aja. Gua jatuh. Jatuh lu. Dia bunyi kaki gua angkat. Gua habis jatuh dari motor nih sakit. Ceritanya jatuh dong. Ceritanya jatuh. Oblak. Buset. Dia main golek. Golok. Jangan kata golok. Pacul gua kemarin. Sini, sini. Ah! Golok di kota kita. Golok kuping lu bilang. Ya, digokli. Gua salah lu bacanya. Orang tadi lu gendangin aja. Iya. Bayar pakai topeng monyet. Emang. Deh, sini deh. Bang. Dia menang kan? Gua takut lewat. Awas lu juragan. Mau. Duit lu mau. Sama ibu itu aja kalah. Kagak, kata juragan kalau gua jatuh katanya ngewek. Nyawe. Hei. Adik gua boleh kalah nih abangnya. Dulu kata gua adek lu. Iya. Kapan mau gua kawin bapak lu? Iya, ada yang main. Ini jangankan berdua jagoannya yang berwarna merah, baju merah. Semuanya maju ke depan. Bang berani. Semuanya maju ke depan. Semuanya maju berani. Iya. Bang berani. Maju ke depan. Berani. Foto bareng. Bang Firman. Benar Bang Firman mau masuk. Bang Firman nggak takut. Mau masuk. Benar mau masuk. Masuk aja. Lu jangan, lu kadang-kadang setting ya. Lu lihat gua kayak maling TV diinjek-injek. Lu tabok lagi bang, tabok lagi bang. Lu kenalin gua punya nama itu yang lambat tempat tinggalnya. Bawang yang udah lama belum pernah bang ada tandingan. Mana? Ini, ya Pokemon. Bang, beli kucing di pasar Minggu. Lewat Cilember banyak kuburan. Abang kalau berkaitan telaga pelunggu, ayah sambar nyemplung di pangeran. Waduh, abang nantangin. Iya, Bang. Juragan terusin, lanjutin. Cakep. Layang-layang terbangnya tinggi sekali lama. Berangkatan dari abang jago kuning sehingga mau pulang tinggal. Lu kapan berantem lagi muter-muter aja. Ini kan sih. Bukan lu kagak berantem, gua jatuh keren sama. Tadi. Oh, wah, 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 wah. Cengkok. Gini. Kamu juragan. Saya dipegang. Dorong. Dorong lagi. Gua dorong lagi. Bego namanya. Misalnya dijatuhin. Bapak sih, itu kali tabukan 200 nih. Bagaimana? Lanjut. Langsung. Jangan banyak bicara, Bang. Dia mah MC. MC. Ayo, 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 ya. Ayo, ada yang pulang, pulang. Aduh. Lu baru saya tuh. Bang Firman sama orang tuanya lu boleh masuk dalam. Sabar bang. Bang buat memang dikrok-krokin. Ada bang kagak bro, udah bang. Iya. Tadi salat pertama udah tuh salat dong. Masih ada rasa-rasanya. Pembuatan dan uli dulu abang tapain bertahun-tahun orang Islam semuanya lalu sih ini bang pengen bilangin. Jadi syarat kedua lu bisa ngaji. Lu bisa ngaji bang. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya perlu ditajemin. Maksudnya, Bang? Bertahun-tahun abang tahu orang Islam pintar mengaji lagi sekian abang minta tolong dengerin. Nah ini juga kita dengerin bang. Gimana bang, urusan dunia silat udah Bang Firman ini, urusan akhiratnya udah ngaji udah bang Firman sendiri. Apa Bang Firman sama orang tuanya beserta rombongan udah boleh naik pelaminan? Cuma bang persyaratannya bang soal berkelahi juragan abang jagonya. Soal mengaji sungguh luar biasa. Jadi juragan abang makanya titip salam bang. Gua bangga bukan sembarang gua bangga. Gua ini juragan abang alam alamin. Nyari juragan.